¿Has escuchado hablar sobre el bruxismo fisiológico? Seguramente no. Bueno, si tu hijo o hija tiene entre 3 a 6 años, es muy probable que lo esté teniendo. ¿Cómo lo vamos a notar? Va a apretar o rechinar sus dientes generalmente durante la noche. Esto lo hacen con motivo del recambio de los dientes temporales a la dentición permanente. Es muy importante que te informes de la forma en la que podemos nosotros diferenciar un bruxismo fisiológico a cuando estamos presentando alguna patología específica por estrés. Chécalo bien, llévalo con tu especialista y, bueno, no te espantes, ten la información en tus manos. Cuídate.